Юсуф пайгъамбар. Аллагьди Якьубан хизан Мисридиз куьчарун. Буньямин Мисрида лукӀвили тадай икьрар ван хьайила, эхиз тахьай Ягьуда Юсуфан мукьув атана лагьана: Зи агъа, заз ви лукӀраз вахъ галаз рахадай ихтияр це. Хъел къвемир, им чи бубадин кьуьзуьвилин аял я. Ам чахъ галачирди акуртӀа, бубади чан гуда. За ам кӀвализ хкун тавуртӀа, жуван уьмуьрдин эхирдалди зун бубадин вилик батӀул яз амукьда. Гьавиляй зун ина ви лукӀ яз амукьрай, ам лагьайтӀа, стхайрихъ галаз кӀвализ хъфирай. Юсуфавай мад чарабур алай чкадал вилин накъвар хуьз хьанач. Вири инай экъечӀ, гьарайна Юсуфа патав гвай кьван мисривийриз. Мукьув ша. Зун Юсуф я, куьне Мисридиз маса гайи куь стха. Амма куьне дерт чӀугамир, а кӀвалах себеб яз рикӀи рикӀ немир. Аллагьди зун иниз куь уьмуьр хиласун патал ракъурайди тир кьван. Ингье, им кьве йис я каш давам жез, мадни вад йисуз я цун, я гуьн жедач. Аллагьди зун иниз куь тухум чилелай терг тахьун патал виликамаз ракъурна, лагьана ада вичин стхайриз. Куьне ваъ, Аллагьди зун иниз фиравандин эрчӀи гъил жедайвал авуна. Бубадиз зун Мисрида гьикьван вилик-кьилик кватӀа ва гьикӀ зал баркалла алатӀа ихтилат ая. Квез ина акур кьван вири гьаларикай бубадиз ахъая ва жезмай кьван фад буба иниз хквач. Ам Буньяминан, вичин стхадин гарданра гьатна, шехьна. Буньяминани шехьиз-шехьиз ам къужахда кьуна. Ахпа шехьиз-шехьиз Юсуфа вичин амай стхайризни теменар гана ва ихтилатриз гатӀумна. Юсуфа абурув дапурагар вугана, гьакӀни рекьин суьрсет ва гьар садаз цӀийи пекер. Бубадиз ада 10 ламрал эцигна Мисридин чилин вири няметрикай ва 10 диши ламрал эцигна техил, фу ва рекьин маса сурсат ракъурна. Алад, рекье къалар ийимир, лагьана ада стхайриз сагърай лугьудайла. Абур Мисри туна Къенандиз бубадин патав хтана. Юсуф сагъ яз ама, Юсуф сагъ я лагьана абуру бубадиз. Ва алай вахтунда вири Мисрида гьакимвал ийизва. Якьубан нефес кьуна. Ам сакӀани чӀалахъ жезвачир. Амма рухвайри адав Юсуфан вири гафар агакьарна, адаз вичин вилералди Юсуфа ам хутахун патал ракъурнавай дапурагар акурла, адан руьгь хкаж хьана. АкӀ хьайила, зи хва Юсуф сагъ я ман, рекьидайдалай вилик заз ам акуна кӀанда. Якьуба вичин вири мал-девлет кӀватӀ хъувуна, рекьиз экъечӀна. Беер-Шебадиз атайла, ада вичин буба Исакьан Аллагьдиз къурбанд авуна. Йифиз Аллагьди ахварай адаз эверна: Якьуб, Якьуб! Гьай, жаваб гана Якьуба. Аллагьди лагьана: Зун Аллагь я, ви бубадин Аллагь я. Мисридиз физ кичӀе жемир. Мисридиз вач, ана за вакай чӀехи са халкь ийида. Зун вични квехъ галаз Мисридиз къведа ва за куьн анай хкинни хъийида. Юсуфа вичин гъилелди ви вилер акьалда. Якьуба рехъ давамарна. Якьубахъ галаз Мисридиз атайбурун кьадар адан рухвайрин сусар квачиз 66 кас тир. Абур Гушендив агакьайла, Юсуфа вичин дапурагдик балкӀанар кутӀуниз туна. Вичин бубадин вилик экъечӀун патал рекье гьатна. Ам бубадин вилик экъечӀна, адан гардан кьуна яргъалди шехьна. Гила заз вун сагъ яз акурдалай кьулухъ зун кьейитӀани жеда, лагьана Якьуба. Ахпа Юсуфа вичин буба танишарун патал фиравандин вилик гъана. Якьуба адаз хийир-дуьа авуна, адани хабар кьуна: Бес ви яшар гьикьван я? Зун и дуьньядиз 130 йис мугьман хьанва, — жаваб гана Якьуба. Им са акьван гзаф туш, и йисарни четинбур хьанай. Фиравандиз мад гъилера хийир-дуьа авуна, Якьуб анай экъечӀна. Фираванди Юсуфан мукьва-кьилияр Мисридин виридалайни хъсан чилел, Рамсес вилаятда бине кутуна ацукьарна. Ана абуруз чилер чара авуна ва герек тир гьар са затӀуналди абур таъминарна. Уьлкведа лагьайтӀа техил амачир. Халкьдиз еке азият хьанвай. Гьам Мисридихъ, гьамни Къенандихъ галукьнавай каш гьакьван заланди хьана. Инин агьалийриз техил маса гуналди Юсуфа фиравандин хазинадиз Мисридинни Къенандин авай кьван вири гимиш кӀватӀна. Фиравандин хийирдиз Мисридин вири чилер маса къачуна. Мисривияр чебни кашукай Юсуфан куьмекдалди хилас хьана. Са кьадар вахтар алатайла, буба азарди кьунвайди хабар хьайи Юсуфа адан патав вичин рухваяр тир Манашени Ифраим гъана. Адани вичин вири къуватар кӀватӀна, месел хкаж хьана, Юсуфахъ элкъвена икӀ лагьана: Са мус ятӀани Къенандин чилел зи вилик вири алакьдай Аллагь атанай. Ада заз хийир-дуьа авунай ва лагьанай: За ви тухум кьадардиз гзаф чӀехиди ийида ва чилни мидаим яз ви несилриз гуда. Гила зани квез жува хийир-дуьа гузва. Якьуба аялриз теменар гана, къужахда кьуна, Юсуфаз лагьана: Захъ вун ахквада лагьана умуд амачир. Ингье, Аллагьди заз ви балаярни аквадай мумкинвал гана. И гафарилай гуьгъуьниз ада Юсуфаз кьилдин, адан рухвайризни кьилдин хийир-дуьа авуна. Ахпа Якьуба Юсуфаз лагьана: Зун и мукьвара рекьида, амма Аллагь квехъ галаз жеда ва куьн куь бубайрин чилел хкида. Вунни стхайрилай вине жеда. 17 йис Якьуба Мисрида уьмуьрна. Вири санлай ам 147 йисуз яшамиш хьана. Рекьидай вахт мукьув хьайила, ада Юсуфаз эверна, вич Мисрида кучукмир лагьана веси авуна. Юсуфа кьин кьуна ва месел къатканвай Якьуба кьил хура туна. Буба кьейидалай кьулухъ Юсуфан стхаяр фикирда кьуна. Абур Юсуфав ихьтин гафар агакьарна: Рекьидалди вилик ви бубади ваз лугьун патал веси авунва: Тавакъу ийизва вуна стхайрилай гъил къачу. ГьакӀ хьайила, чалай гъил къачу, чун ви бубадин Аллагьдин лукӀар я эхир. И гафариз яб гудайла, Юсуф шехьна. Стхаяр атана адан вилик чилел метӀерал аватна лагьана: Къедилай чун ви лукӀар я. КичӀе жемир, — лагьана Юсуфа. Зун Аллагь яни мегер? Куьне заз пис къаст авун кьетӀ авунай, амма Аллагьди ам хъсанвилиз элкъуьрнай. А кар себеб яз гьикьван инсанар хилас хьана. КичӀе жемир, за куь ва куь веледрин къайгъударвал ийида. Юсуфан и гафари стхайриз секинвал гана.